Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Maray na Miyerkules na pagkaaga sa Indugabos sa muya pong paradangog sa manlain-lain na parte po kan siyudad nin Legazpi. Specialmente sa mga nasa sentro. Marhay na agatabi dyan sa Gold Street as in sa Good Luck Novelty sa Familia Akende. Marhay na agatabi. Kumusta po kamo dyan? Kay Madam Pilar, marhay na agatabi. Miyerkules ngunyan fet sa 27 kan Enero taon 2021 aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Taod-taod 5:30 an samuya pong pagpaabot sa Indo nin abiso na magpasalamat lamang sa satuyang mahal na ina sa oral daw na intersesyon sa satuyang pagbuhay-buhay sa paagi po kan pagdangog, pagsabay sa Our Mother of Perpetual Help Novena. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Walang tila. Inarespetar giraray ang tingog kan banwaan, kasabay dyan, ang paglaom na yaom po kamo, iguanin mga paraan tabay, mahibugon baga. Ang mga paraan tabay, sana po dahil nagliwat kan istasyon, dahil naghali, dahil nag-off kang radyo. Mag-try man magdangog sa tingog kan banwaan sa kudalas 10:30 nin pagkaudto. Katuwang tadyan ang Mega Force Patrol, Jomar sa first, Jimmy sa third, si Al sa second, sa kuyang mga compadres. Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, asin si Luwens Burse Barcena. Technical control. Ang talagang naninindigan na sa pagbabagong buhay. Bunjing Tanay. Bilib ako sa imo, Bunjing. Sa tahaw kan mga tentasyon. Sa atubang kan tentasyon, dainang kanadagka na magtimtim kan agwa de Pataranta. Bunjing Tanay is the name. Sa Newsroom Production Research yaon dyan si News Manager Mardela Ansamuya pong malalauman ang talaga naman po. The Jack of all trades, News Manager Mardela. Daing iba sa Production Center. Ang talaga naman. Anong dapat gawin? Ang Angel ng PBN, Angel Mustaza sa Production Center. Sa IT, ang sadit pero talaga naman malang lanit. Mark Shand Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Aber daw, text daw tabi kamo kung yaon man mananggad may nag-arantabay dyan sa Legazpi, sa sentro, marhay na aga tabi sa indo. Kay Eric Rubio, kay kababayan Eric Rubio. Nako, kabayan Eric, may sitwasyon duman sa Katanduan, taod-taod tabi, tais blikarta yan. Diyan po sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair.
Yan sa may sentro kan Legazpi. Yan baga yan sa ibaba sa nakan Legazpi Tourist Inn sa may post office harani sa LCC. Good morning dyan sa Indo. Kumusta ang mga laptop sa mga computers dyan, paraphernalia sa Sinibapa? Kay Eric Narubio Kabayan, marahay na aga tabi. Sa Albay District, marahay na aga kay Yi na Laurin. Dyan man tabi sa public market sa Albay, si Kasag, marahay na aga Kasag. Sa gabos na paraan tabay man yato dyan sa lugar kan Merkado sa Albay District. Sa Daraga, si Ringman, maray na aga kay Sir Ato Lim. Sa Tapgas, Petron Gazul, good morning, wakawak na naman. Diyan pala sa Marjan's Eatery, ha? Marjan's Eatery, magandang umaga po sa inyo dyan, ha? Sa Tagas, Daraga. Kasuhapon dyan ako nagpamahaw, kusido, sus Mariosep. Ito bagang sumalughaw na good size. Kusido, masiramon na nagkakagat-kagat nin diit so arang baga kan lada. Diit sa nang kagat kan arang kan lada, kusido. Tapi palatawan bagayanin so halaba na lada na green. Yan, kusido. Pagkatapos so ugbus kamuting pula. Very healthy, ano. Good morning dyan sa Marjan's Eatery. Mabuhay kayo. Talagang full volume ang DCGB. Kay Larry Rodriguez, dyan sa Daraga, good morning. And syempre, sa Gabos man na paradangog dyan sa Marquez, sa Tula-Tula. Kay Willie sa Washington Drive, marhay na aldaw. Sa Lapu-Lapu, kumpadreng June, marhay na agad tabi, kumpadreng June na Pitero. Marhay na agad tabi sa Indo dyan, sa Lapu-Lapu. Sentrong-sentro yan. Sige tabi, dahil na kita magparahaloy, ini po ang sitwasyon kan COVID digdi sa Kabikolan. The latest of which is publicly po ipinag-anunsyar mismo ni Gobernador Joseph Boboy Kua kan Catanduanes through his Facebook account ang informasyon na nagpositibo siya sa COVID including his wife, Madam Nancy. So, ini po tabi, ipinag-broadcast man niya to sa radio AM band because igo po sinda nin-express or implied consent na i-broadcast inita na sa Facebook account nga ni Ninda. And aramta naman sana na ang Facebook is one of the medium kan pag-informar na sa publiko. Madi-disseminate na yan once na naipost na sa publiko, naiwagas na kan Facebook sa internet, it now becomes a public property and it now becomes a public information. Nakawagas na po yan. So, it follows, na maski sa mainstream media, pwede na iyan logically na ipaabot man sa publiko. Kaya babasahon ko tabi muna, sa indang opisyal na pahayag kaini, nara Gobernador Boboy Kua, Office of the Governor, Virac Catanduanes, January 26, 2021, 2 p.m. Yan. Babasahon tatabi in toto. In toto. My wife, Nancy, and I received the news that we
tested positive for COVID-19. Thankfully, we are only manifesting mild symptoms. Rest assured that the governor's office continues to function given that I am able to work online as I quarantine. Second paragraph. In the past week, I had only minimal engagements and was in the office most of the time. As a precautionary measure, I directed all personnel at the governor's office and my family to undergo an antigen test. And thankfully, all tested negative. We have always emphasized the need to follow all health protocols in Catanduanes. As we continue to do so, in order to manage the spread of the virus and hopefully to achieve a consistent zero active case in the following days. I urge everyone to continue following the guidelines set forth by our health experts and government officials. Keep safe and healthy. Iyan po nakapalaman igwa mismo kan seal, official seal kan governance kan probinsya nin Catanduanes, permado image digdi mismo sa Facebook account Boboy Kuwa. So bibikolon da tabi kan Enero 26 kaining taon alas 2 nin hapon. Ansa kuya ngayang agom, buda ako, sabi ni Gobernador Boboy Kuwa. Nakarisibikan bareta na kami ngaya positibo sa COVID-19. Alagad ipigpasalamat nyamo ngaya, tasinda sana may diit na manifestasyon sana mild symptoms. Pinag-aasigurar na ang opisina kan gobernador padagos na nagfufungsionar. Por dahil nakakapagtrabaho man ang gobernador online, mantang nasa quarantine. Kanakaaging simana, ang sabi kan gobernador, igwasan na ngaya ako ni minimal, diit sana, limitadong mga engagements. Gustong sabihin na engagements, ito bagang supagluwas sa publiko, pakikipaghuron sa nagkakaperang grupo, organisasyones, personas. And was in the office most of the time. Yaon sa nangaya ako sa opisina, mayoriya kan oras. Ang sabi, kan gobernador, ipagpadagos niya to, pigbibikol ko na lang, as a precautionary measure, bilang pag-iingat, precautionary, pag-iingat, pag-andam, pinagdirihiran niya ang gabos na personahes sa opisina kan gobernador. Budaan sa iyang mga pamilya na magpairarom sa proseso medikal na ang apod antigen. Antigen test. And nagpapasalamat ang gobernador dahilan taan gabos negatibo man tabi sa antigen test. So sa iyang ibang pag-iriba sa pamilya, buda sa mga nasa opisina kan gobernador. Padagos mi ngayon pinagatawan ni doon nakaipuhan magsunod sa health protocol sa Catanduanes and ipagpadagos iyan tanganing mamanihar asin makurtar day na magparalako pa ang kugaw ang virus asin piglalauman na makamtan ang sustinido na zero active case kan COVID na daining aktibong kaso ng COVID sa mga maabot na aldaw. Ang sabi pa kan gobernador,
pinag-i-encourage niya ang lambang saro na magpadagos, na magsunod kan giya na ipinagpapautob po kan mga eksperto sa salud asin mga opisyales di gobyerno. Mag-ingat ngaya asin perming maging makusog ang lawas. Permado po, Gobernador Joseph Boboy Kua. And in relation with this, iga po ning latest na directive, ang gobernador, ngunyan pong aldaw, petsa 27, Miyerkules, babasahon taman tabi ang advisory, Declaration of Half-Day Work Arrangement on January 27, 2021 for all offices in the Capitol main building. As precautionary measure, the provincial government of Catanduanes suspends work at the Capitol main building. Ngunyan na Enero 27, taon 2021, from 8 a.m. to 12 noon to make way for periodic disinfection activities of premises. Regular work transaction will resume this afternoon. Please be guided accordingly. Iyan po tabi ang abiso bilang precautionary measure tabi. Nagpuo na iyan nga ni efektibo na ngunyan halos mga 2 may kabagang oras na sana na dainin transaksyon opisina ang main Capitol building po sa Virac, Catanduanes. Yan. Alas 12 pagkatapos ka nalauna. Resume na naman tabi sa indo dyan ng mga opisyal transaksyon. Periodic po yan na disinfection activity, health protocol po dyan sa Virac, Catanduanes. Dyan po sa Catanduanes, the governor appeals, tasya po, nasa serbisyo man giraray, online, the office of the governor is functioning well using the latest technological advances na available ining online, directing personnels, directing the flow of transactions dyan sa governance kan Catanduanes. Ang sabi kan gobernador, dai po magpanik, diretso sana ang aktibidades na susog sa ipigpapasunod kan mga eksperto sa salud asin mga opisyalis di gobyerno. Ano po ini? Social distancing, kung mapapwede nga ni, dahil magpararuluwas-luwas kung bako man sanang nagtatrabaho sa pribado buda sa gobyerno, and kung kaipuhan talaga magluwas ta nagtatrabaho sa empleyo sa gobyerno o sa pribado, social distancing, face mask, face shield, paghugas kan kamot. Buda siyempre ang pangadji. Iyan tabian abiso kan gobernador because the governor is functioning well enough as he is undergoing quarantine manungod po sa sitwasyon na iyan tabi. So far that's the latest po digdi sa Kabikulan sarong halangkaw na opisyal elehido di gobyerno and expressly na nagpaabot ng impormasyon na iyan sa publiko through his Facebook account, confirming that nag-positive siya sa COVID-19. Yan, sa mga opisyalis po di gobyerno, digdi sa Kabikulan, si Governor Boboy Kua po. And we pray, tabi, for the recovery kan Gobernador sa Catanduanes, badan sa iyang namumuta na esposa, si Madam Nancy, dyan sa Catanduanes. So, yan po tabi ha, straight forward information na ipinagpaabot niya to mismo hali dyan sa Catanduanes digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan sa Radyo DCGB. Butobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, oras Pilipinas, sakto 9:30.
An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh! Sobra gabi ko'y pakno! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang pangihina, pagkapagod, panirikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot sipon? Ako po, sa Rosely Francisco na nakatira sa Airport Road, Legazpi. Naging TUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. Tinulungan po niya ako, pinadalhan po niya ako ng ACCS at Glow Juice. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Kasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doonam mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, daay magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bulos na kan mga informasyon. Kumparing Jim, mga budol-budol dyan. Ako naman sa 3rd District. What's happening, Pading Jim? Yes, salamat tabi Pade. Maray na maray na aga sa mga para antabay. Nangingisog mo niyan tabi Padean na mga sindikato ni na budol-budol. Dahil ta di sa syudad ka na ligaw,
igwanin na target na biktimahon kasuhapon an pigagamit pating pangaran so pamosong apelido na aligado ma-order mapa-reserve order ni na pagkaon sa restaurant ang pinagta-target ninda ngunyan kana booking initabi pa de kantag sa dire nangagyat pa inin badilan Masira mo sa pukon ang loko-loko. Dahil man niya basta maburoblataan ti target na biktima ang tabi pade. So pupuntok ni pagsadire magkan magagum na board member Iba Ribaya and kagawad Manny Ribaya. Matisting pa niya. Loko-loko ba? Minuda-muda pati si kagawad Manny Ribaya. Oo. Alatan mo, pasarado ko ngayon an negosyo mo. Rin nagpipretend na may poder sa gobyerno. Tapos ngayon, badiluntang ka, di sinimpag man ni kagawad Manny Ribaya. Sige nga, alaton tangaya ka mo, digdi sa luwas. Yan, digdi sa kagawad Manny Ribaya. Sige daw. Tagasan ko na ang panglungsod inikan ng siyudad kan ligaw. Tanabuking tabi pa de. Oho. Pero, apwira ka ne, gulpi pala na nabiktima kaso hapon. Sige. Digdi sa ligaw, and dyan sa Ligaspe. Sige. Yan, digdi si kagawad Manny, tanganing ma-aware ang tao, kung anoan na pasistema kan bodol-bodol na ini, manungod sa sindikatong ini, na booking digdi sa syudad ka na Ligaw. Kagawad, good morning po. Live po kita sa DCGB, sa ibong na linya si Pio Anangkon. Real daw po sa inyong gabos. Good morning tabi kagawad Ribaya, si Pio Fernandez po kan DCGB. Pakiistorya kan pasunod-sunod na nangyari madangog po kami. Go ahead po. Araw kayo ni po, mga bandang pasto or 3. May nagtawag digdi sa food talk resto. Na-receive kan waitress ko na nag-order ng 20 tinola, 20 adobado. Nakulong sinda in order. Ako preser kan provincial. Kaya igwa nga kitang bisitang 30 person madyan sa restaurant mo. Kaya nga dakulon ka in order. Tapos, okay, sabi ko no problem. Ipe-prepare namin, sabi ko. Tapos after mga few minutes, nag-prepare na kami digdi. Nagtawag ulit. Sabi sa kuya, Konsyol, ano nga yung mga juice ang yaon sa mo? Sabi ko, pineapple juice lang yaon sa lata. Sabi niya, ay hindi, ang gusto na mo, mango juice. Sabi ko, okay, mapabakal na lang ako. Dahil nga, pabakal ka na yan para ready na. Para pag-abot na mo, tranquilo na, wala ng problema. Sabi ko, okay, mapabakal ako. Tapos, tinaraman ko sa waitress ko na magbakal. Sabi ko sa waitress ko, magkuha ka na ng kwarta dyan sa ka, tapos magbakal ka. Tapos, busy ako sa kusina, ako ang nagaluto. Tapos, tagali itong waitress ko na dahil nagpakaram. Kaya, pinahabol ko. Sabi ko, abulan mo nga na ito. Yata nag-ali na dahil nagpapakaram. Ito pala. So, cellphone na ginagamit niya, kauron pa niya ito. Pinagmamadali na siya. Tapos pinapabalik siya. Gusto magkuha pa ng 5,000. Para ngayon, may iba pa akong ipabakal sa iyo. Kung sobra, iuli mo man giraray kay boss mo. Pinausig ko. Balikan niya nagali ka. Na dahil ka nagpakaram sa kuya. Yes, kuya, dakulong ngayon demand eh. Sabi ko, asan ka na lugod magpakaling mango juice? Tayo mo muna yan, i-prepare mo muna ang functional. Tadakulon sinda. Nadungog niya ito sa cellphone na pinag-uulayan ng waitress. Sabi sa waitress, itaw mo yan kay kuya mo yung cellphone. Kinuha ko.
Nako po, Doc. Ano ito? Dapat nga paluwasan mo na yung waitress mo. Magbakal na nung pineapple juice. Ay, mango juice. Aranin na kami. Dakulon kami. Sabi ko, madali lang yan. Sabi niya, hirap mo yung kausap pa. Sabi niya sa kuya, garo arrogante na ano na ako na. Garo arrogante magtaram. Garo, baguhin na professional. Kaya sabi ko, Doc, ganito ang gibon mo, Doc, para masatisfy ka. I-cancel mo na gabos na order mo sa kuya. Taday ko yan kay Puan. I-cancel mo na, taday ka magayo na kauray. Kaulay, sabi ko. Pagkataram ko kayo, Doc, tayo mo aram na kaya kong ipasara yung restaurant mo sa aga. Naku. Sabi ko, testingan mo ipasara. Ako pa ang bablabon mo ipasara ang restaurant ko. Sabi ko, ay dahil gusto mo, padilong tayo ka dyan. ang boses pati, garo bakla. Garo bakla itong boses. Sabi ko, sige, yaw na ako digdi sa luwas. Alatunta ka mo? Garo bakla talaga, dahil man nagpahiling. Pero kagawad, luminuwas ka man talaga. Lumawas talaga ako, inalat ko sinda. Ano masubit-bit mo? Ano subit-bit mo? Samod. Nasamudin ko sinda. Samudin ko sinda barab mga basura man sana sinda sa lipunan. Okay. Tapos para alat ako, samod at saka daspan. Nababad trip ako na sa mga aroganting tao, abo ko arogayan. Porque saro lang kitang kusinero, waitress, maarog ka kayan, maasta. Sige. Abo ko arogayan na labi-labiyon ka sa tao. Kaya, nabad trip ako, pinakasin ko sa order ninda. Okay. Ay, wala sinda nakuha sa kuya. So, paano ang mga nagsunod na nangyari, tabi? Ito na, nung klinos na yung cellphone, yaw na ako nag-aalat nga ni Arsenda. Madali, nag-fade ang signal. Nag-fade ang signal. Kagawad, tabi, madali sa nahatan. Nag-fade ang signal. Bunji, pakicheck. Pading Jim, bata nagsisiram ang istorya. Burbit-bit na ni kagawad. Susamhod! Budas-udas pan, pighahalat so, mabalik sa iya. Kagawad. Hello. Go ahead, tabi. Anong nagsunod nangyari? Noong kaalat ko nga dara ko sa samod, tapos samudon ko talaga sinda. Tapos, after 30 minutes, tumara pa. Wala rin naglaog na ako sa restaurant, tinaraman ko itong waitress. Next time, pag-igwang nag-arog kaya, nag-demand. Kaya magluwas ka mo, magbakal ka mo arog kaya. Dahil ka mo magluwas tulaos, magpakaram ka mo sa tadsadere. Para ang tadsadere, ang ma-determine kung ano ang sitwasyon. Iyo po. Tapos, babala man taga-boss na naganegosyo sa restaurant, tayo niya ang style ninda. Una, ma-order sila, mapakilala na mas superior sa imo, makumand na sinda. Iyo po. Na in-acknowledge mo yung pagiging superior ninda, makumand na sa inda, kukumandan ka na. Okay. Kung mahina ang assessment mo sa sitwasyon, talagang mabudol-budol ka ninda. Maringan, itamay samud ka dyan budadaspan. Iyo, alaban itong samud. Paiton mo kagawa talaga. Oo. Sabi ko, alaton ko sinda talaga. Pero unoan ko, unang pag nagabisara siya, Tagalog o ano? Bicol Albay. Unoan pamidbid niya, anong pangaran? Dr. Senet. Doktor? Senet, so bagong provincial officer. Walang yung ginamit pa so apelya ni Dr. Estela Senet. Yes. Ako pati, familiar lang yung apelido. Pero dahil ko pa siya namimet, kaya dahil ko aram na babae pala. Babae si Dr. Senet? Itong boses, nagbinabae. Nagbinabae sa babae, kinagaya sa boses ni Dr. Senet. Apo na ko si Dr. Senet, iusip ko kan. Iyo.
O di, ano sa order niya tabi kagawad? Ano sa order? Dakulon. Oh. Binding tinula, Jesus. binding adobado, basta dakulon. Tapos, nagpahiyaw pa. Ano na sabi ko, warning. Warning talaga sa public na pag mga arog kaya na tao na hindi mag-demand sa imo, dahil mo na i-entertain. Dahil magtiwala. Ano na so nakiris mo na kuta so manok, so pang tinula? Dati naman mga naka-ready yan. Kaya wala naman silang maano doon. Okay lang yun. Okay. Kagawad tabi, na-save nindo so cellphone number tabi. Tabad gamitin pa yan. Ikaw na. Ipina-trace ko na ngunyan. Pero itao ko man kay Jim para i-public ta. Iyo. Tibaad kon masala pa siyang gamiton mo yan. Ara mo ayan. Ibakan, hihali bagang SIM card, masalida na naman. Iyo po. Oo. Matitrace ta yan. Pag na-trace ta yan, kung madakop man yan na lukong yan, ako ang mabisita sa iyan. Sasamudon mo! Sasamudon ko man giraray. Sasamudon ko man giraray sa kulungan. Pag ko titinulahon mo. Dalaan ko lang siyang tinula. Bago ko sa mudon. Di, sige, kinata. Maray palugod, ang DCGB ang magpasir dyan sa pudtok. Ano? Iyo po. Matikman ng masarap na tinulang native. Siram sana. Di, sige, tagbi kagawad. Salamat, Maray. Sige po, Maray. Po sa inyo, Gabo. Salamat. Ano na lang po sa public. Isarong warning ini po na pag mga nag-order na dakulan, ang isang ninda, dakulang i-order para mamulize ka. Yan. Para excited ka na, dakulon nga yung customer. Iyo. Mawawala yung attention mo sa kaha, sa kahera. Kung anong demand nila. Ang style ninda, so cellphone na gamit mo, ipamimidmid mo, so waitress mo, tapos ito na ang kaulay ninda. Papakuha ng kwarta. Papuo ng style ninda. Iyo. Mahapot na kung ano suwara, iyo katamo ni Dag. Bakalo ni do sa luwas, magkuha ka mong kwarta. Yan. Magdara ka ng 5,000, ang sukli nga ano mo naman. Siyempre, tampante na itong waitress na nakaulay na kaya si boss. Diba? Yan ang style ninda. Kon dyan, ang style tabi kagawa, dapat permig may reading, samhod budadaspan. Iyo po. Dapat talaga vigilant kita nagapos na sitwasyon. Sige, salamat. Okay po. Salamat. Okay, maraming salamat po. Welcome. Sige. Roger Tabi pare. So number pa ding Jim, tayo on air ta. Tapos ikuanin na mga background survey si Kagawad kasabanggi pa. Inakaulan niya si Opinig di Saligaw. Igwang nagka-iris kuran pala hindi sabi pa de. Igwang nadali pa. Igwang nadali. May 3,000 load. Nadali load. Bigas P, gwada. Baka na isa na nag-blatter. Sige. So yun yan, modus. Mga mataliw na nag-elevate sa tali nila. Pero mga maingkong na. Nangangagat na nin badilan. Big para mo na pa pati si Kagawad. Mara nga, ito may samhod si Kagawad mo dadaspan. So number pa de, so number, kung ano so number? Tapos, marawat din, tagigamit pa, pati sa boses ni Provincial Health Officer, Doktora Senet. Iarog, nagbusis babae. Siguro hindi ko garing midbit, hindi ko makakonsay na ng opisina ni Dr. Senet. Baka di sa ligaw, ano? Diyan sa PHO sa ligaw. Kung baka may number ka pa din, sa video, iwas man kita sa contact mo ka. Apudan ko si Dr. Senet. Sa mas ma-aware, siya mismo ang makapag papaabot bilang opisyal sa mga tao dahil sa sigurado, araw ka na yung panahon, nag-iisip naman yan kung sa'yo na naman makakabintahe o makakadiskarte tabi pa rin. Sige. So yan, kasabay niya to si kuwang ko sa number, ipasa ko sa'yo mo tabi pa rin. Sige. Si Kagawad Manny Ribaya, agom ni board member Iba Ribaya, na may sadirikan puntok, digdi sa siyudad ka na ligaw. Along Diversion Road ka sa along National Road. Sige. Hindi na salita,
DCGB News, exclusive. Salamat, kumpadring Jimmy. Exclusive yan. Idor-diretso talaga ini Bonjing. I'm calling Dr. Senate, ang sa tuyang Provincial Health Officer. Aning makanta. Yung tropa, standby lang ha, masunod pakaliskan mga hanap buhay mo na bareta. Ipaabot ni kay Dr. Senate, gamito na naman sungaran niya. Hello. Ay, Doc Senate, good morning. Opo. Si Pio po, kan DCGB. We're on air sa programang Tingog kan Banwaan. On air ba tayo? Opo, kasi na-interview ni Jimmy, si Kagawad Ribaya baga sa Ligaw. Okay. On air ba tayo? Opo. May gumagamit kasi, Doc, ng pangalan mo. Nag-order na yung mga budol-budol. Yes. Sabi ang baya ko last night. Oo. Na nang-warning sa akin. Oo nga. Oo. Pero nakadangog na rin ako kay the same incident here in Legazpi. Oo. Na nakadangog na rin ako. It's about sa Breakfast Republic, yung kinafara. Oo, yung sa Breakfast Republic. Oo. Nagkaroon din ng ganyan. Kaya sabi ko, may siguro yan. Ligaw naman. Bata gamit sa pangaran mo, doktor, at nagbibinarbay ang boses. Isot nga na kung na good. Kaya ma-inform ang sadyahan ko lang sa PNP para mag-gibos na warning. Iyo warning po. Sa lahat ng mga sa true station, true yan. Oho. Para ang tira at mga food chain, mga restaurant. Iyo nga ni. Bata, ika pa sunod ang gamito sungaran. Ba't pa kasi ako? Iyo gun mang order da. 20 tinolang manok. Uyo. Adobadong matindi. Ayun nga ni. O di. Kaya dapat paingat-ingat kita niyan. Baka bigyan kita sa mga ganyan. Oho. O di pag nadakupan, injeksyonan ta, doktora. Baad kayo bigla na sana akong may sa hoki ka na ko bayadan. May madyan sa imo sa piso, doktora. Bayade ini in-order mo. Ay, grabe. O di sige tabi, Dok. So mas maray nitong nadagog mismo ang boses mo kan publiko. Tanganing ma-forward ta sinda ay na magamit ang boses mo barangaran mo. Iyo, actually it's not true talaga. Mhm. It's not true. Ano yan? Scam yan eh. Iyo po. Sige po. Iyo. Sige. Kaya iringat na lang lahat. Sige tayo. Salamat tabi, Dok. Salamat. Salamat. Sige, mga tugang si Dr. Stella Senith, ang sa tuyang Provincial Health Officer kan Albay. Gun man. Maray nga nita may samhud budadaspan si Kagawad Ribaya. Inagyat ki badilan si Kagawa. One ako sa lawas, nagalatsay mo. Sige. So number to dito si Jimmy, iwakawak ta pero dahil nang gagamiton eh. Itatapil na yan, common sense na ninda yan. Okay, we will be right back. Stand by Luwens, Al and Renz. Hanap buhay kita. Bunding eksakto mo lugod alas 10 ha. Tapos ihabol mo hanap buhay. Saka na kita malaog ng report. Go ahead, Bunjing. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster,
oyster, onion, garlic at karne. New Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. DZGB, eksaktong alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maabot sa 86% kan kabilugan na tax collection kan Bureau of Internal Revenue o BIR para sa taon 2020. Iyon ibinayad sa paagi nin electronic payment channels. Mantang sa 6% mandigdian na na-file sa mismong opisina kan BIR sa kanya-kanyang munisipalidad asin City Hall. Sa kabilugan, uminabot na sa 1.94 trilyon pesos ang nakolekta kan 2020 mantang manalampasan kaini ang target na 1.69 trilyon pesos. Yan ang pangalas 10 na bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard, Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa Indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Namipidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ano na, Bonjing? Iparadata na? Sunod-sunod na? Sige, wala mo na si Luwens, si Al na muna ang armaryo, si Pading Al. Pading Al, padaba ta ka baga? Remate. Ang pagpadaba ko, solo. Solo sana. Sige, go ahead. Good morning. Roger, pare. Manungod sa sindikato, talagang usong niyan ang mga sindikatohan. May nagpaabot sa tonin reklamo, manungod sa mga order sa online na igwaman kay sindikato niyan na nagkakapiraan na naging biktima. Iyo. Base sa mga post na nag-react nag-post ning naging biktima. At matindi din ba ng Pio, minor de edad, ining sospetsado. Ang sospetsado? Babae pa naman. Susko. 17 anyos pa sana na nagpapa-order ini kay cellphone. 17 anyos nagpapa-order na ng cellphone. Dito tulad pa ng Pio. Online. Online, may nabiktima ini na nagtao na kay 3,500. Ang problema, sa unit, tigpapalat-alat, nataod-taod doon dahil pa so ipapabakal na unit. Iyo. Nagkakapirang aldaw na ang luminis, tatinawan paman ko ta kay doang aldaw,
Pwede ko niyan lampas na sa doang aldaw. Kaya bigot mo daan na ini manluloko. Paano naitao sukas duman sa supposed seller? Naghilingan tulos. Naghilingan? Naghilingan tulos sa duha. Oo. Nagtiwala man so biktima. Itinaho man so 3,500. Dahil niya kinasutunay na pagngaran, buda ibang detalyes. Identified na anybody. Ayan. Identified na nga ni ang barangay. Oho. Sabi pa-blatter na dyan sa sarong substation, kang polis. Oho. O kaya sa barangay. Iyo. Onde kan ipig-post ini, tanapiko naman so biktima. Sa pagtumod nga ni manuloko, dako nag-react. Iyo man pala ng gibo-gibo. Aba. Naman sa nagkakapira. Aba, gustong sabihin, may pattern talaga. Roger to na pa rin Pio. Kaya nagutubod na, na ini talagang intentional. Sa iyo na nga ni iyan, bago sa nasaroan na biktima, kundi nagkakapira na, base sa mga nag-react sa Facebook, na araw talaga ka niyan, gawi ka niyan, matindidig ta minor de edad pa sana, tatao na manloko. Aram mo kumpadring al, sentido común man sa nabaga, sentido común. Kung mabakal ka, sigurohon mo, maghilingan kita, primero, kung mapapwede, sa lugar na may mga testigos sa matawo. Tapos, kumbaga, pagtawan mo kang kwarta, dapat yun ang unit. Yaon so unit testing, day maghali, testingon ini. Anong pangaran mo? Taga, gabos, day, wag tayong magpaka-ogag, kumbaga. Dipisi lang baga sobrang tiwala. Iyon na nga ni. Kaya nga ni baga, sagot mo niyan, virgin pa di. Yan ka, turo tiwala, iko pa di. Ay ka nagalagitiwala, pati kay Sai. Dawa kay bata pasok, kay bata ka ito kan man nakaaging panahon, so naglaw kita sa rong lugar. Ay mo nang baga titiwala. Dahil ko nang bibuhian. Kariman baga ako. Ano kita, we are hard to get. Dipisil. We are hard to get. They can get us when we are hard. Iadalan mo ng Maraya. Sige. Anyway, basta, at least lesson man ini. Daman sa mga mahilig mag-order sa online. Yan. Na di masyado makatiwala. Lalo pag kwartanaan, bigurunan. Iyo. Takadakol ko yan ang mga manluloko. Mana Okay. ini, Sige. minor de edad pa ang suspitsado. Sige. Yan ang informasyon. Digdi sa lawas. Alang Mario, DCGB. Salamat, Al. Biyong nag-text si Mama Milagod. Salamat pa ding, Al. Sabi ni Mama Milagod, Mama Milagod, pumundo ka mong duha! Naragan si Mama Mila. Buro virginin do. Sige, diretso ka ni istorya. Luwens, go, go, go! Yes, salamat at Sergio. Maray na aga sa kapus na mga paraan tabay. Location kan DCGB News niya ang digditabi Sergio. Nalibot minanara Sir Mark Andy Marbella. Na chief ka na task force Kalinigan. Pinag-ibanan ta natin ni Sergio digdi. Nakalibot na kami digdi sa bilog na Sentro Can Legazpi. Ngunyan going to Albay District na. Magtatarakdagan talaga tabi Sergio. Nabuho kay ni Sir Mark Andy. Dahilan ka na paulit-ulit na pagbayular ka na mga bihikulo, mapamotorsiklo, tapos mga four-wheel vehicles na may napark sa mga no parking lane, asin sa mga road shoulders, asin na sa mga oras na ini, maski nga ni naiiling man nga ni na mga positibong solusyon, mga positibong mga pangyayari dahil sa pag-road clearing, naiiling taman tabi giraray tabi Sir Pio na mga kadunungan kan ibang mga individual ta kasubago para na kuha so motorsiklo niya talagang nakikipumirit na para ang excuse niya nagkuha man sana siya ng module diyan sa Ibalong Central School. Ansaro pa igwa pa nin uniform personnel na nagpark sa Diamond dapat na pagparkingan. Ngunyan tabi Sir Pio niya ang digdi si Sir Mark Andy Marbella tangani nang maaraman tang iba pa mga istorya may kinarama digita. Hindi pa lang tabi Sir Pio na road clearing operation nag-extend pala nini sa code sa bulan nin Pebrero. Sir Mark Andy, sa ibong niling na po si Sir Pio Fernandez, ano na po ang mga updates po may kinaraman po sa road clearing operation ta may kinaraman po digdi? Maray na agad tabi sa imo Sir Pio and sa kapos pong naghinanyog kang programa mo. Opo, Andy, good morning. Salamat sa oras. Extendido da so road clearing operations, over? Iyo po tabi, may mong nakabot sa muya na
tagkod pa po din sa February 2 to March 16 po. Bali ang evaluation. So, ngunyan pa sa natabi baga, tangan hindi kami kahulon sa oras, kadakol po kami pigduduman, pigpapasyara na talagang grabing problema. Then, po tabi ni pigtuturusan. Iyo po. Sir Andy, ano arog kay ni? Paulit-ulit ang tugtugin paulit-ulit ang problema. Yaon so law enforcement, yaon ang violation. Ano daw tabi kung igwa na kamo nin pag-adal, what's the science behind it? And ano ang rason talaga na despite kan sa indong persistence, yaon ang pagbabayular. Ano talagang diferensya? Pig-consider daw tabi ni ang gabos na aspeto, halimbawa, talagang kulang gayud din parking area ang Ligaspi na pinagdesignar sa kada sektor, matatagasan payo o talagang da itotoo, da itatao tabi magsunod. Arin po ang pigkukonsideran nindo diyan tabi. Ini sabi baga Sir Pio, kung sa to yung paghilingon po tabi, talagang ang iba po talagang matatagas ang payo. Maski nga ni po tabaga aram ninda na igwasindang laganan, igwasindang paradahan. So pag medyo po may mga distansya, talagang abo ninda duman magkaag. Arog po digdi tabi Sir Pio, siguro sabi na hiling ni Sir Lowing, so sitwasyon po kaso bago. Naran yun man lang po. So parking area, hindi po sa Albay Doctors, ang gusto pa po isangat pa duman sa shoulder or duman sa sidewalk. Ayun. So sa pag-aadal nindo talagang iyon ang nagluluwas. Na-roll out na itong kulang ang designadong official parking area sa kada sektor. Roll out na ito, igwa ka mong tigbubugtak talaga na pwedeng sufisyente man na maka-accommodar kan mga bihikulong ipapark tabi, Sir Andy. Opo tabi, Sir Pio. So, by theory of deduction, ang nagluluwas talaga is matatagas ang payo. Yes, opo tabi. Eksakto po. Kung iisipon ta po, inisa ng Albay Doctors, takulaon po digdi ang makakalaog na sasakyan. Ang problema po siguro sa mga driver tabo na nila or atras, ugaro difícil sa inda, kaya dumana sa nasinda. Ang pagbaba ninda, pagsakay ninda, diretso po ang sa indang auto. Kadig di po baga, siguro ang barker, dahil pa man masyado mag-guide kung paano sa niya, kung may masasabitan man. Kaya po, araw po kaya ng sitwasyon. There are those who are espousing the idea na kaya ngaya araw kaan, tadaing madudumanan man, so talagang bako man na matagas ang payo na driver, tatao man maghanap ng parking area kung saan bako man madunong, pero talagang dain ang madudumanan na mapaparkingan, tadaing man ngayang pigdesignar na area for parking sa certain sector. Kaya araw ka na nangyayari. Sir Pio tabi, siguro po iyan ang rason din ba. Ako nga ni tabi baga, may saro man na auto. Pero po talagang mas pinagsisimba kami, dilag ko po dyan sa Albay Doctors. Pinatricycle na lang ako kung medyo mainit and pakatapos po sa kuyang pamilya, alimbawa naglaog kami ng simbahan, matricycle naman ako, tapipick up po sinda duman. Yeah. So ano ba po tabi, talagang abo ninda, door to door, gari po baga LBC, talagang iatod ng sa bungangaan. Kaya po, sana naman, mapapaspas na po ang dila ni kang oran po, ngunyan init na naman. Sabi ko, sinda. Kapag napahel mo po, pero baga sinda sa santo na, sir, madali man ka na, talagan po baga, kung kaputan mo ang taindang suhod baga po sa inotan, is malipoto na, meaning, alo yun na po sinda duman. Pagkahirag ta po, pagkukonsiderar ta, alagad po, kasunod iyo naman. Kaya minsan po, napipiritan kaming tikitan nyo na lang. Opo. So gusto sabihin, nagluluwas Sir Andy na habo i-surrender so sa indang personal na conveniensya to the extent na perming nagbabalgar kang lay. Yes po, Sir Tio. Okay, so paano, araw ka ini, na-found out na nindo, na araw ka ng rason ninda, araw ka ng kausa, paano pa nindo yan tabi ma-eradikar na araw ka na sistema? Go ahead po. Sige po tabi. Ini tabi baga Sir Tio, napakasimple na tabi ino yan sa tigigibon niyo. So pag naduwan po sinda, tulo, talagang tiksitikitan. So talagang nag-aingat naman tabi sinda. So iba tabi naman, iyon na naman iba na naman ang kadoroble. Kapag natikitan po, talagang nadidisiplina naman, alagad po, kung wara kami, maparada.
Siyempre po, pag rinani mo, mas makaskas pa sa muya na malaog sa auto, bago kami mag-abot, nakali na sa auto. Alangan po bagang parahon tapaman yan. Pali Yan. naman. Oho, sige. O di sige tabi, Sir Andy, sana po yaong kami sa imo ta, aram mo anlay, da ining katapusan yan. Da sinaganahan sa lay, bako? Opo, tabi. Sige. Sir Pio, Go. ano tabi baga, dahil na pagpangaranan, taro po digding nagtitindag ng mga appliances po, ano. Ngunyan po, talagang, hindi ko na po siya, tukon niya, no, talagang matagasampayan niya. Ang kahampang niya po, taro man na official kang gobyerno, na may hotel po dyan, aram mo po yan eh. Ano po? Director pa yan kang province. Aram po yan na Sir Lowing. Ngunyan, pigtuturo ko po sa inda. Nasabi ko, yan nga ni Tabi, kagayang sa opisinang iyan, dahil siya nag-park yun sa tangod niya, tawara man talagang paradahan, tinampong. So, ang nangyayari Tabi, baga, sa iniya ako maparada. Dahil man po ako nakakasimbag, kung saan, natural po, sa itong appliances niya po, pwede niyang buksan nito, ta maiwason, alagad po, grabing mga tukawan na nakalaog. So, binalyo niya duman po sa may sarong tukawan naman, ay establishment, yaong pap kami. Ang pagali ni, babalik ni. Kaya kasubago po, mismong si Sir Lawrence ang pinaano ko na dapat po mahiling niya na talagang i-welcome ko siya. So sabi ko nga ni po sa kagsadiri, sabi ko sir, makasusupog man na ito, susagpak ninda ito, paparadahan mo. Ngunyan, kung i-contest ka mambaga, pero makasupog alangan maparadahan itong tangod mo. Kaya po, duman siya dahil nakakasimbag sa ko. Kaya ini po tabi, o oral dawang po tamid nindo ini para iano tanan ta para mo po baga siyang pangarugan at ayan nga dahil man hindi nakakaya. Dapat po iyan kada man kitang pipapaano diyan tapos po Sir Pio diretsyon ko na po nagatarang siya na nata pati Sabado pati Domingo nagalibot kami dahil man po iyan kasabi mo po baga ang batas dahil nagapaturo. Basta po may nagreklamo madyan kami. Iyo. Sige. Sa iniyan sa sentro? Orosite po. Sa Orosite. Sige, Tabi. Kopya, Sir Andy. Salamat din Marhay. Good luck sa indo, Tabi. Ingat. Opo, Tabi. Sir Pio. Salamat po. Salamat Tabi, Sir Mark. So yan Tabi, Sir Pio, si Sir Mark Andy Martilla. Task Force Kalinigan. Talagang iiling taman Tabi, Sir Pio, digdian sitwasyon, nag-iba kita sa kasubago kita kaiba digdi, asinanain ka talaga digdi basada sa physical na observation, iyusudunong talaga na may mga bihikulo digdi sa sentro kan Legazpi. Kopya, sige. Roger. So yan Tabi, Sir Pio, ang mga dagdag na istorya, ali digdi sa sentro kan Legazpi, ako po si Luwens Burse Barsana. Salamat, Luwens. Nako, anong advice mo, Bunjing? Paano ba yan? Talagang we don't have the luxury of time. Pasensya na muna kamo, Tabi. Renz Jomar Ands. Po respeto po sa masunod. Dapat all clear kita, no? Kapuon man sa oras sumasunod. Ito po muna yung number kan nang bubudol-budol, ha? Uni po sa number kan nang bubudol-budol. Pakilista nindo. Budol-budolon man nindo. 09 551 23 7 2 2 6. That's 0955 123 7226. O tronta 0955 123 7226. Aba talagang mahilig to magsindikato. 123, may 123. Pero duda ko, dahil na tinapok na ining number na ini, Tabi, duda ko tinapok na yan. Wala na yan. Iyo po dun mo? Sige da. Mag-order ka man ng tinulang manok. Sige, sensya na. We don't have the luxury of time talaga. May mga hanap buhay pa si Bunding. Sige, salamat kan sa inyong pag-antabay. So mga text na ko na po nabasa. Salamat po. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the New Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito.